win ay iẓerṭin. Widak i ɣ-iḥekmen ad awen-in-aruɣ tabrat. Wissen ad tt-teɣrem ahat, ma testufam, mulac dayen. Aql-i ṭṭfeɣ-d lekwaɣeḍ-nni akken ad dduɣ d aɛsekriw, ad dafɛeɣ ɣef tmurt-iw, tuɣal-d lgirra-nni. A syadi imeqqranen ur ttkalet ara fell-i, yemma ur iyi-d-teǧǧi akken ad neqqeɣ imdanen. Seg wul yeṣfan d nniya neɛya i texnanasin, am yergazen am tilawin, d arani tura berka. Keččini deg wasmi d-necfa i yemmuten deg ibabaten, i ijeggḥen deg watmaten, neɣ igujilen tura. Ayen runt tyemmatin mačči d ayen ara d-neḥku, ula d aẓru ad iru, melti d acu d-ssulin. Ma d nekk ijerrben leḥbus, qelɛen-iyi-d accaren-iw, kksen-iyi tameṭṭut-iw, kkaten-iyi, qqaren drus. Azekka zik ad kkreɣ, ad s-rreɣ tablaḍt i wul. Ẓriɣ abrid-iw iḍul, wissen akk ma d-uɣaleɣ. Ad leḥḥuɣ deg yiḍ deg uzal, ad d-aɣeɣ akk timura, ad ttbaddaɣ ɣef tewwura, ad sen-qqareɣ yiwen wawal. Ma tugim tixessaṛin, agit a medden, agit, ur ḥeddṛet ara i twaɣit ar yiɣẓer i ken-ttawin. Tebɣam tazzla idammen? I yidammen-nwen kenwi, zwiret ad ken-nwali a syadi imeqqranen. Mi di i d-teddam fell-i, int-asen i iǧadarmiyen-nwen, ifassen-inu d ilmawen, ma bɣan ad yi-nɣen nneɣni. Daymen ad s-tesmeḥseḍ, ad d-tuɣaleḍ, ad d-tiniḍ rnu-d tayeḍ. Ih, ih, ad d-nernu, ad d-nernu, mazal lxir ar zdat.